याइफ्रे मयाम मयाम ngasi video asidi Jake Salai tariat ki apopo khoiramba matau karamna khoiramgani karam polam sing karam ba ising karam ba la sing krai digi loguni haibi matangda semjaba video ni mayam taminasi maitai macha moina hairiba Jake Salai gi apopo khoirambagi masak sing asi khangdaba sunga mak yadraba posak amani ko mayam adudi mayam ai parga taksalage mayam tabinasi Mangang Jake Salai ingagi taraga mangani panba Thanel Sangolsel numit yungamdai da poi masudi angang bani ising di nungjeng dagi logani la di thamna khingjong oigani leidi thambal angang bu oigani heidi thamset oigani nga di sereng angang bu oigani sing di sei oigani mai di maithang tarit tagi lobu oigani thang di sakthang oigani Nahibadi urumne Luang Jake Salai Waksingi taraga nithuini panba irai numina mapung phana nganba matamda poi machudi angauba isingdi lamphendagi logani ladi layaina ogani leidi melaina ogani haidi kihomno ogani singdi haikruno ogani ngadi sereng awawuno ogani thangdi tundumba oigani maidi khuju mai oigani nahaibadi ukhok matoni mangda leiriba thang ani simaya amana mangang ni amana khuman ni ko maya amana luwang ni ko maya do ahum subada khuman Jake Salai sajibu thagi taraga mangani panba laiba popo nimitki numidang nongyai da pui machudi amubo oigani leidi leisang oigani kwaglaisu oigani haidi haibung oigani ladi sangbi oigani kwaglasu oigani ngadi saireng amubu oigani singdi saukhong oigani thangdi tongkakpa oigani isingdi pumlendagi logani nahaibadi pungphai ni ko mayam mari subada angonggi Jake Salai ingen thagi nimang taragani thuini panba ningthawaba numitki ayukta poi machudi napu machuni isingdi kongba mairong bidigi logani ladi lairongni leidi tharo angobunu oigani haidi haibongno oigani ngadi sereng angobunu oigani singdi upan na oigani maidi maiba chinglaga logani thangdi pukak thang oigani nahaibadi taiden ni ko maya Moirang Jake Salai lamta thagi nimang taraga ni thuini panba thangju nimitki numidang da pui machudi napuna langbo oigani isingdi loktak te logani ladi khangrana oigani Lady Yurumlay oigani, Haidi Kangung oigani, Ngadi Sereng Napun oigani, Singdi Kuhina oigani, Maidi Maithang Humlutagi logani, Thangdi Yenba Doksaba Nahaibadi Nahing Nikomaya Kuman Angom Moirangi Thang Mamangale Nikomaya Taruk Subada Khangan Bagi Jake Salai, Kalen Thagi Nimang Tarani Panba Numaijing Ayukta Pui Machudi mangra machuni isingdi leitangdagi logani ladi lehola oigani leidi leisangna oigani haidi haibana oigani singdi sing insin natraka haikrengna oigani maidi laikham maiwaidagi ngadi sereng ngangna langbu oigani thangdi chenaiba oigani nahaibadi napi nasonni aroibada sarai lakhang them phairen thagi Kungataruni panba yumcha kaisa nimitki ayukta pui machudi sangna wakhangnabani isingdi tayendagi logani ladi sangbi layaina oigani thamna itabane leidi leisangna oigani haidi haimanam naibana oigani ngadi sereng sangna langbana oigani thangdi kudok thangna oigani singdi nonglei sangna oigani maidi maithang mangaraktagi logani nahaibadi napi singbini Mathaki polam sing asiga loina na luk khawduna phiron phingam acha athak suna katuna magi salai yeluk puna mangna salai apokpa sidababu iratuna punsinung sangba nunga yaphaba phisheng chetuna thawni jagani sungjo soiduna aphaba oigani mayam aigi video su nunga taragadi mayam follow amle subscribe oba kawbigano mathang nunga video mayam bulakani mayam ipa laibana yaifre mayam ima laibana yaifre laingdu sidabana yaifre ibudo pakhang bana yaifre mayam